Dzień dobry Państwu, więc chcemy zaprosić nasze wrocławskie skarby, czyli nasze wrocławskie dzieci do uczestnictwa w imprezie z okazji Dnia Dziecka, 1 czerwca. Przygotowaliśmy wiele atrakcji. Będzie się to spotkanie odbywać tutaj właśnie na Zielonym Rynku za nami, dlatego też dzisiaj się spotykamy tutaj z Państwem. I też chciałbym przeprosić wszystkich Państwa za utrudnienia, no bo niestety na ten czas będziemy musieli wyłączyć parking przy hali na Zielonym Rynku, bo chcemy zaprosić właśnie w tym dniu niecodziennym święcie wszystkich dzieci, nasze wrocławskie dzieciaki tutaj właśnie na tę okoliczność. Przyszykowaliśmy moc atrakcji, zresztą myślę, że te plakaty, które przygotowaliśmy, już Państwa o tym wszystkim poinformowały, ale zależy nam na tym, żeby w ten dzień właśnie się spotkać, razem się bawić. Wcześniej spotykamy się jeszcze z dzieciakami na oddziałach szpitalnych, ale będzie nam bardzo miło gościć wszystkich Państwa. Rodziców oczywiście jak najbardziej także zapraszamy. Impreza rozpoczyna się o godzinie 15 na Zielonym Rynku. Przewidywana jest do godziny 19, natomiast jeżeli dzieci będą się dobrze bawić, oczywiście tej imprezy nie skończymy. Proszę Państwa, moc atrakcji, naprawdę. Dzieci zostaną zamknięte w takiej wielkiej bańce mydlanej. Będzie pokaz baniek mydlanych XXL. Dzieci będą również tworzyły miasteczko z kartonu. Mam nadzieję, że powstanie swego rodzaju kolorowy Włocławek. Także wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. Nie zabraknie oczywiście konkursów ze świetnymi nagrodami. Wszystkie atrakcje zorganizowane przez nas będą atrakcjami bezpłatnymi, czyli wszystkie zjeżdżalnie, dmuchańce, które pojawią się tutaj na Zielonym Rynku. Będzie można z nich korzystać nieodpłatnie, jak również popcorn, wata cukrowa. Także wszystkie dzieci bardzo zapraszamy. Każdy otrzyma taki piękny wiatraczek, balonik symboliczny. Także myślę, że warto się u nas zjawić. Nie zabraknie również wystawców, u których będzie można zakupić zabawkę, obwarzanek. Także bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich Państwa zapraszamy.